Timor-Leste distribui suplementu iron folic acid IFA ba labarik feto adolexente tinan 16. Atu halo preparasaun di'ak liu ba realizasaun distribuisaun suplementu iron folic acid IFA ne'e, Ministériu Saúde no Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu realiza workshop nasionál distribuisaun iha salaun Ministériu Finansas, Kampung Alor, Dili, kinta-feira, loron 29 fulan Setembru tinan ne'e. Reprezentante Diretora Prestasaun Servisu Saúde, Nilton da Silva do Carmo, iha nia diskursu hateten, hanesan implementadór tomak nia servisu tenke kontribui mellora implementasaun hodi hadi'a nutrisaun iha Timor-Leste, ne'ebé sai fatór determinante ba redusaun ba mortalidade inan no labarik sira. Sira hotu, ba ita tomak nia servisu di'ak, ne'ebé halo ona. Hein katak ita hamutuk nafatin hodi halo nia implementasaun hodi kontribui ba melloramentu estadu nutrisaun Timor-Leste ne'ebé sai nu'udar fatór determinante ba redusaun morbilidade no mós mortalidade ba iha inan no labarik sira hotu. Hanesan ohin ita hotu rona husi parte UNICEF hatete no mós husi embaixadór Japaun nian hatete katak iha razaun sira ne'ebé mak tanba sá mak ita presiza nutriente ou iron folic acid ba adolexente. Iha razaun lubuk ida. Maibé importante husi papél saúde nian maka ida, ita hatene katak bainhira ita 12, 13 anos ba leten, ita temi ona katak adolexente. Iha ne'ebá atividade ne'ebé mak barak, ema ne'ebé mak ativu, ida ne'e presiza iha ita-nia múskulus, ne'ebé presiza suplementu ne'ebé maka'as. Ida ne'e hanesan razaun ne'ebé mak fundamentál, tanba sá mak ita presiza. Segundu, hanesan ita hotu hatene katak bainhira ita tama ona depois de fase, liuliu ba iha ita-nia oan feto sira ne'ebé mak liu ona 12 anos ba leten, ou sira ne'ebé mak mais sedu liu 11 anos, sira ne'ebé mak hahú ona menstruasaun. Klaru katak bainhira kada fulan depois de menstruasaun, sira presiza mós iron, no mós folic acid atu bele fó suplementu ba iha sira-nia nutrisaun. I terseiru razaun ne'ebé maka parte nutrisaun foti hanesan importante katak husi parte OMS rekomenda katak ba iha inan, ba iha oan sira ne'ebé mak husi 12 anos ba leten, iron ho folic acid ne'e sai importante atu bele fó. Tolu ne'e mak razaun importante mai parte saúde nian atu ita bele implementa ita-nia programa ida-ne'e ba ita-nia oan sira. Nia mós husu ba ema hotu hamutuk asegura no harii konsensu hodi integrasaun lubuk ida ho aprosimasaun ba multisetorál ba fornesimentu intervensaun eskala nasionál. Partisipa iha workshop nasionál ne'e reprezentante UNICEF, reprezentante embaixadór Japaun, diretór edukasaun munisípiu sira, no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.